Kendi vizitini büük elçi Oleg Ozerov çekettirdi Bakannık komitetindä, neredä buluştu kuvetlerin temsilcilerinnän, angılarınnan lafedildi avtonomiyanın hertürlü tarafından işi için. Sora diplomat gitti uşak bibliotekasına, neredä kuruma baaşladı literaturayı uşaklar için rus dilindä. Vizitin neetleri için soruşa o cuvap verdi, ani kuvetlärlän kimi soruşlar için lafetti. Во-первых, встретиться со старыми друзьями, посмотреть, как живёт Гагаузия, чем она дышит. En ilktän buluşmaa eski dostlarlan, görmää, nicä Gagauziya yaşêêr, baaşlamaa, nicä büün yaptık, bibliotekaya kiyatları, angılarını Moskvadan kablettik, hem taa annamaa, ne soy burada durum. Ну и, конечно, узнать о том, какая ситуация сейчас здесь. Bakannık komitetin başının ilk yardımcısı İlya Uzun urguladı, ani kiyatlarda, angıları verildilär bibliotekaya, laf gider Gagauziyanın kultura zaametçileri için dä. Вы здесь показываете и молдавских политических деятелей, и разных, но что также отрадно, здесь и Siz burada gösterersiniz moldovan zaametçilerini dä, sevinmeliklä, ani gagauz zaametçileri dä var. Konstantin Germek, Düz ava, onuştan da meraklı okuyucular hem uşaklar için. Bekleyecez taa bölä vizitleri, açan siz taa getireceniz literaturayı bizim uşaklar için. Терпением, что вы опять также принесёте литературу для наших детей. Bibliotekanın başı Vasilisa Pametkova şükür etti eni kiyatlar için. Наши дети пользуются книгами. Biz pek sevineriz baaşışa. Bizim uşaklar kullanêrlar kiyatları, rus klasiklerin kiyatlarını okuyêrlar. Uşaklar için yazıcıların yaratmalarını, tabiat, hayvannar için. Bu vakıtça hem ii bir baaşış. Baş bibliograf Vera Buyklı urguladı, ani baaşlanmış kiyatlar genç okuyucularını meraklandıraceklar, neçinki onnarın içindä var yaratmalar, angıları girerlär okul programmasına. Kär seviner. Te nicä dışarda gözäl hava, ölä benim dä üreemdä büün. Biz bitkinci vakıt kabletmeeriz hiç kiyat. Ama büün ölä çok, ölä gözäl, eni. Ama açtıynan o kiyatları, ne gözäl kiyatlar, gözäl, ondan resimneri dä, yazıları da. Bilmeerim, bän doluyum duyguylan. Vizitin bitkisindä büük elçi Oleg Ozerov pay aldı çiçek koymakta askercilerin anmak memorialına Komratta.